Maka masuklah kalian ke dalam golongan hambaku dan masuklah kalian ke dalam syurgaku. Aga nasang ulama tak patap serewe ditella ritujunna iya we ayak ewe. Ako tujunna ayawe maka deto pandritata. Iya nasi tonget-tongen na aya pak guru ki cara kami nama gampang mata merisuru gapam masena puang Allah Ta'ala. Aga na ero cara kami nama gampang mata merisuru gapam masena puang Allah Ta'ala. Fadkhuli fi ibadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah amma ba'd. Rabbi sholli sadari wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Atas nama Allah dan dengan nama Allah segala puja dan puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Tiadalah sesuatu yang terjadi di atas muka bumi ini kecuali hanya kehendak Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada junjungan kita, Nabi kita, panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining umat sallam lebih yang kai hadir. Alhamdulillah ya waniwe pada angkani riwani 10 na eneng ular ramalan. Tandri sading sifat tawaduani ular ramalan lab memuari sifat tawaduatuni dosa tak nak dampengi fuang Allah Ta'ala. Sifat tawaduani ular ramalangi lalui memuari sifat tawaduatuni atita natamai papo jinania pape japulori ajak wang sanna puang Allah Ta'ala. Ritu junanya waktu mabaraka ewe upuminasa male ada si perengeranger ritu junna tema tentang kehambaan. Yare gitu makada akkatangan. Yare gitu makada ata tongat-tongar risesena puang Allah Ta'ala. Magi na penting yewe untuk kita renungkan nasabah ang kasid di pandrita itala ke Haji Ahmad Bahaudin. Eko biasa ki menonton YouTube pasti tisang yewe. Biasa itala Gus Baha bilang nasi debo na napawi makadai tujuan nasininna amalak pakkasiwyang iya angkay ipego aswani degagales sangadinna supaya yisangi ale tak makada atami turiolo na puang Allah Ta'ala. Eko koy bonandre guruta Profesor Dr. K. Haji Quraish Shihab makotoro pe maricara mana narampetoy makada sipa kami nam malabi enapune si dia rupa tahu nareko nasadari ni ale na makada atami turiolo na puang Allah Ta'ala. Jadi tujuan nasininna amala deceng ia angkai ipego aswani supaya isadari ale makada atami itu atami. Sipa kami nama lebih nasang andre guruta ya naritu nareko isadari ale tak makada atami. Agatosi nasang kurang malabita makada pang Allah Ta'ala. Biasalah dan yang kalingi ayat ular riolo riwat tutak mammeraja. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Dena kada puang Allah Ta'ala mapacingi puang Allah Ta'ala yang kepalalangi ata yang kepalalangi nabinna.
Denak kada puang Allah Ta'ala mapacingi puang Allah Ta'ala yang kepalalangi kakasinna. Tapi mapacingi puang Allah Ta'ala yang kepalalangi atanna. Layite pe mangaya lengi ang kato aya rampai makada. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Padahal lisunallah ripuanmu dalam keadaan radiyatan mardiyah. Fadakhuli fi ibadi wadakhuli jannati. Maka masuklah kalian ke dalam golongan hambaku dan masuklah kalian ke dalam syurgaku. Aga nasang ulama tak patap serewe di telah ritujunna iya we ayak ewe. Ako tujunna ayawe maka deto pandritata. Iya nasi tonget-tongen na aya pak guru ki cara kami nama gampang mata merisuruga pamasena puang Allah Ta'ala. Aga na ero cara kami nama gampang mata merisuruga pamasena puang Allah Ta'ala. Fadakhuli fi ibadi. Atama kojolo aku kelompok na atakku. Itu napa maka data pandritata. Pura demulai mata me suruga na rekodemu pahami alemu maka da atako. Asifa atako jolo pakata ijolo alemu napne napani waddi muruntu itallae suruga pamasena puang Allah Ta'ala. Iko tama bicara ulan ramalan. Aga je malada ilalu ko tujunna ular ramalang. Dega galay sangadinna. Si mata isapa italae malam Lailatul Qadar. Sibu ni tangay alunge. Sibu ni amati biwa epong ngaju-kajue. Sibu ni macarita makaden nononi na wanyero kapal Lailatul Qadar. Nadena sibu iparesay akatangan ng lauri puang Allah Ta'ala. Eko makka deto pandritata purade mutama suruga na rekode masipaata lebih-lebih pa italae malam Lailatul Qadar. Aja na tasapa, aja na tabayangkang iruntuki Lailatul Qadar na rekode tapakatay alita. Aja na tabayangkang. Pakutana na makukwe kira-kira agar royasang atatongat-tongang. Manangka na rampe pandritata maka daero pagkasiwangin tujuan na supaya ipahang ale maka da atami. Manangka na rampe to pandritata maka da sipak kami nambala biasi dia rupa tau na rekko na pahang ale na maka da atami. Manangka na rampe to pandritata maka da purade na yun memau baun na suruga na rekko de na ipakata atlewe agame mayasang ngata. Agame mayasang ngata. Iya ro kalima ata italae ata pole ribahasara italae abadum nareko icoba mukai kamuse lisumoki matu pada to matapak ta coba muka kamuse age talla abadum iruntui maka daerah italae abadum yang pertama hamba ipak bahasa Indonesia jo hamba. Are gitu maka dah hamba sahaya. Wad dito itala ang kato kamus betuangi maka dah budak. Ang kato kamus betuangi maka dah palayang. Yero betuan na italai ata. Ero italai ata. Budak yara gitu maka dah palayang. Mereka coba si muka kamu sebahasa Indonesia aga ya italla budak, aga italla ata. Yang pertama ero italla budak, ero italla ata, tau ang katupuanna, ang kapuanna. Iya to na ropuanna matoro manang isinin na atu-atuangan narilebo nalino. Mak betuangi maka da aga hadirin dan hadirat. Narekomelo kik masangi aleta ata.
Nareko melo ki mitai akatangetta syarat pertama adalah tapaham made cangi italla konsep la ilaha illallah. Tapaham made cangi makkada idi riasenna linoi atami angka puakku niga puakku asyhadu alla ilaha illallah puakku iya naritu puang Allah taala. Iya tona ro puata motoro manang isininna gagang keri linoi. Iya tona ro motoro manang isininna gagang keri linoi. Se disipak desi segaga dampangan nari sesena puang Allah taala ina tu sipak mapak dua. Sipak mapak dua. Nigi ang kata tepari nigi ang kata sompai sangadina puang Allah taala majapuna nasakarang ya katanganna. Nasakarang ya katanganna. Na desisa gaga dampangan na bangsa nanay yewe. Tapi tani ya tu bawang ero. Ipawin nangay makada. Ero italay konse la ilaha illallah. Ipahan niya japwiri lalang ngatita makada de gaga kajajari riasen na linoy. Sangadim na pura napatantuman ang ipuang Allah Ta'ala. Jadi tabe sinin na tomatuakku sinin na sila serakku yang kaya hadir. Narekong kamu patau si matatapar italay aso sila kamapak duay. Narekong kamu patatalu tapar italay batu-batu cicing papolay dalle tabe taparesay akatangata. Narekong kamu patau si mata bocok-bocok makutanak ko sanroy tabe tasakarang itu kalimat la ilaha illallah. Nasabat de gaga ere talla bocok-bocok pakang kasewa-sewa aku ya nalino. Apalagi italla sandro. Magi jenang kay tapari italla makero. Nama nasapuran ipau makada asyhadu alla ilaha illallah. Usap biwi de gaga puang nisom pasangadin na puang Allah Ta'ala. Usap bitoy makada de gaga kajajar riaset na lino sangadin na pura napatan tumana puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, ero itallae ata de sisa gaga apun-apun nanganna. De gaga apun-apun nanganna. Narekong kamu patorate riolo itallae akatangan ngako belawa pasti tengerra makada ero itallae ata kasi de gaga di apun-apun nanganna. Ero bolana puanna. Ero galunna puanna. Ero daratna puanna de meto gaga apun-apun nanganna. Mabatuangi makada aga narekomelo ki mitai akatangata eta paresai gare ati marilalatta ati macinnotta pura ni garo ipau makada desi sagaga wapuneri asen nalino sangadinna apunangan namana puang Allah Ta'ala. Eko deta matappa ita ni jolok kami nama cewek kori watakaleta. Aja nono to mak bicara agak kesaliwan na watakaleta ira joko watakaleta uluata iya ulua ewe nareko idi punna berarti angka kuasata. Nareko idi punna yelua ewe wadi jaji makada kitabe ulua cauna tolitepa ko bekasi sa siulat takarwa pulau na sabu wadi ga kasih dena mulorong-lorong wadi ga kasih dena mamapute tapi mapute matoy lorong matoy nasabat tanya idi punna de gaga kuasata koy tanya idi punna kanukutta tolitepa sisa siminggu imma gasona kamisi imma gasona juma imma gasona seneng narekwa punna-punangata wadi jaji parenta makada tabe kanuku cauna tolitepa ki wadi gaja na talorong-lorong tapi siminggu kemudian lorong matoy nasabak magai tanyame toy di punna tanyai di punna napasatta aja nana to mak bicara amateng ero bawa kotomelo nange kotomelo curu ako saloe coba-coba nih purangin apa satta maka den apa se abet sako si jamelo ka curu masapa bale
napai 5 menit tapo soposo ni nasabak maga tanyame tadi punna denle matro i. Apalagi narek to mak bicara ya ko saliwan na matakaleta. Toma toatta sila suratta bicara melo ki degaga to melo na salai toma toanna. Degaga to melo na salai sila suranna. Degaga tau melo na salai bapakna, tapi degaga lalang na sabak maga itanyame to kasi idik punna. Jabatatta narampai to pandritata narekotanya ale na palesso ko iko i palesso. Waramparang ero si matay lalungi asawani. Bolata siagan yegana tingkatna. Tabungata siagan yegana nolona. Polay api manray capu silalona. Capu silalona. Aga hikmana adiring tapahangi perlu ipaham madece makada taniametto idi punna. Narimakwan naroro aga jek melo ibangkakan idi atay. Aga melo toli sombongan idi atay. Manasanange iya lagi ke watakaletan ya idi punna apalagi ero isaliwan na watakale. Napai si disipak malak desena nabat cipuang Allah Ta'ala ina dito abangkaken. Maka dari nabitta maka dari puang Allah Ta'ala risid dehat dasa kusi innal izzah sesungguhnya ero itallae kemuliaan makkoto paro itallae kesombongan wajukku nenia salendakku nigi coba pakai azabatuhu majapunna ucallai la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibrin la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi Majapunna denul latamay suruga si die ata narekor lalanna atin ang kamo pamak di bola italay abangkaken. Nasaba aga melo ibangkaken na degaga idi apun-apun nangatta. Napai nareko ang kasi di sewa-sewa tiba-tiba na polay ki abangkaken. Nasaba jabatata bangkaki. Nasaba waramparata matampo ki. Nasaba amat cangetta ipandang enteng si deru patau tabaca si kiri na malaikat Jibrilu. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Termasuk narekang katotoli si mata pojiki. Ta coba-coba di garip mite ati tak kami nama pacingnya me. Biasa garo majai seding narekode na yapuan. Biasa garo majai seding narekode na ibau limai. Narekomompo yero tabacay masija sikirin na malaikat Jibril subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim majapun na puang Allah Ta'ala bawa mapacing puang Allah Ta'ala bawa mapacing. Yang ketiga hadirin engkau mampu waktu 2 menit ero italla ata tolisi mata na pegau iaga na parintan puanna. Biasa kita manontok peleng ero atay kasi ek sure ko puan na wae masih ya talita eko maka de puan na lau kiri ko taraka je kasi buri na lari lau kiri de peratu ko maka da si puan na jolo anu lisu ko lau kana si de peratu ko maka da jolo salai itu ang kana sa mujame lisu kasi jamay ero dai sisa nang kana tolai. Nasabang magay napahang ni ale na makada ata aga tugas ko sebagai ata pegaw iaga na parenta puakku betuang ni makada aga. Yang ketiga narekotasang ni aleta ata tongatongang ang kanigoro suku pegaw isinin na parentang ni puang Allah Ta'ala ang katonigoro suku ma salay isinin na pesangkang ni puang Allah Ta'ala. Ang kanigaro pasuku ipakasiwiatta. Aja na tomakutana aga je gunana sampajang. Aja na tomakutana aga gunana puasa aga gunana sakka. Aja
Aja na tumakutana, aga je yala iparentaki mapabuka. Narek parentana puata, parentana po ang Allah Ta'ala, parentana na bita, sami'na wa ata'na titi. Narampay, ulama hikmay patta sa bupu Makada, narek ko musalaywi parentana po ang Allah Ta'ala, nasaba jama-jamal linomu, majapun na jamal-jamal linomu tumupupuang. Narek ko musalay sampajang nasaba galutta majapun na galung nga ipupuang. Narek ko isalay sampajang nasaba balu-balutta ako pasay balu-balutta ipupuang. Nasaba magay na pego parentana puta. Jadi sekali lagi hadirin, malam ini loki garet celle-cellengi wi akatangat tak lori puang Allah Ta'ala. Nasabab ya salat da yang kalinga itallai ata hamba, tapi angka ni garupahang imadece pegau imadeceng itallai akatangan. Ada 3 tadi yang kami sebutkan, insya Allah akan kita lanjutkan nanti subuh. Nanti subuh itu kita akan mengkaji nariko ifakatani alewe ang kasih di konsep italla ma'iyatullah tolisiba wakipuang Allah Ta'ala ritu tuangal linota matu piko subene paterro bicara. Sekian yang kami sampaikan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.